Vean cómo si sirven estas ranuras que se le hacen al centro a la balata, porque estas son unas balatas metálicas, entonces andaban rechinando. Ya les hice esta ranura, ya se quitó el rechinido, pero ahorita ya de esta balata ya se le acabó la ranura y ya empezaron a rechinar. Pero como ya traen poca balata, pues bueno, ya se van a reemplazar. Hay que meterle estas balatas cerámicas. Bueno, es lo que dicen, ¿verdad? Vamos a ver qué tal sale.